Ottava spettacolare. Teisel on nii, nüüd on kutu. On null tulemus. Olid, mõlemad olid väga hea. Juba ilusti vaikselt liikus, see mulle meeldis. Jaa, ja see korjas, üli palju korjas. Ja ta korjas nagu enamus plätis kokku. Lõpus, see ei vastu. Okei, nüüd tegid tulid tööd, aga nüüd on lakutus.